Y en Moquegua, ya regresando a nuestro país, el volcán Ubinas registró una fuerte explosión y expulsó un gran volumen de ceniza. La columna de estos restos alcanzó los 3.000 metros sobre el nivel del mar, del nivel del cráter, perdón, y luego se dispersó hacia el sur, cayendo en el pueblo de Ubinas y sus anexos. Los vecinos no fueron afectados como en anteriores ocasiones al estar ya evacuados en sus respectivos albergues. Las autoridades recomendaron tener en cuenta el uso de mascarillas y lentes de protección, elaborar un plan de emergencia familiar.